Сӕрд йӕ тӕмӕны бацыд, нӕ республикӕйы иуӕй-иу хъӕутӕ та дон-дон кӕнгӕйӕ ӕрвитынц сӕ бонтӕ. Зӕгъӕм, Майрӕмададжы цӕрджыты иу ӕмӕ дыууӕ азы не сты донхъуаг. Уавӕр сын сӕ къухтӕ сбаста. Доныл ауӕрдгӕйӕ нӕдӕр хӕринаг скӕнын сӕ бон нӕу, нӕдӕр гӕрзтӕ цӕхсын. Бузныг сты Алагиры районы доны хӕдзарад сын цы стыр ӕххуыс кӕны, уымӕй. Нуазынӕн дон сӕм бонцухӕй ласынц. Фӕлӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницӕй фаг кӕны. Ахӕм уавӕр цӕмӕн сӕвзӕрд, уый базоныныл бакуыста не сфӕлдыстадон къорд. Майрӕмададжы цӕрджытӕ пайда кӕнынц ӕрласгӕ донӕй, уый нуазынмӕ, фӕлӕ хи ныхсынмӕ, гӕрзтӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ ныхсынмӕ дон та сӕм нӕй. Бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр афтӕ сӕрдыгон тӕвды тыххӕй скарз ис. Уый хъӕуы цалдӕр уынджы. Фӕлӕ цӕрджытӕм ацы хъуыддагмӕ ис ӕндӕр цӕстӕнгас. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрмӕст ацы аз нӕ тыхсынц дон сӕм фаг кӕй нӕй, уымӕй. Ӕрвылаз дӕр сӕм сӕрдыгон ӕрласгӕ донӕй уӕлдай доны цъыртт никуыцӕй хауы. Ома уавӕр боныхъӕдимӕ баст нӕу. Я Майрӕмададжы цӕрын фӕндзай ӕртӕ Мӕнӕ сентябрь уыдзӕн ровно фӕндзай ӕртӕ Мӕ ам ӕз нӕ хъуыды кӕнын, мӕ Майрӕмададжы дон уа. Никуы нӕм вӕййы. Мӕнӕ афтӕ кӕсут мӕ фенут, уӕхӕдӕг куыд у хабар, уый. Насос дам нӕй, насос хъӕуы, насос хъӕуы. Мӕ Феликс Чогоев загъта, насос есть, все оплачено. Водоканалы бацыди, федта гӕххӕттӕ, цы бакӕнӕм, уымӕн Африкӕйы дӕр нал и ахӕм условитӕ. Ӕнӕ донӕй кӕм цӕры? Доны хӕдзарады зӕгъынц, аххосджын цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сты. Донӕй раст нӕ пайда кӕнынц, нӕ йыл ауӕрдынц ӕмӕ дон къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Уый та дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ, фӕлӕ зыр-зырӕй кӕй кӕлы, уымӕн. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ кӕмдӕрты кӕд кърандӕтӕй цы дон цӕуы, уый тӕдзынӕджы хуызӕн у, уӕд иуӕй-иу рӕтты та дон ӕппындӕр нӕ кӕлы. Уый дӕр ма ницы, фӕлӕ Майрӕмадагмӕ хӕстӕг Дзуарыхъӕуы сӕйраг дондзӕуӕн хӕтӕлтӕй чидӕр сӕ хӕдзӕрттӕм дон бауагътой ӕмӕ дзы ӕнӕзакъонӕй пайда кӕнынц. Районы профилон куыстуаты ацы фарста куыд аиуварс кӕнӕн ис, уымӕ сӕхи цӕстӕнгас ис, фӕлӕ сӕ сӕххӕст кӕнынӕн хъӕуы ӕхца. Уыцы хӕтӕл чи рацыди резервуарӕй Майрӕмадагмӕ, ууыл хъуамӕ конд ма цӕуа. Ма хъуамӕ нӕдӕр Дзуарыхъӕу, нӕдӕр Къодахджыны хъуамӕ уый у ӕрмӕстдӕр Майрӕмададжы хӕтӕл. Ӕмӕ дзы ис ахӕм хъуыды, мӕ нӕ фӕнды алыг кӕнын уыцы сыхтӕ. Нӕ йӕ зӕгъдзынӕн ӕз бӕлвырдӕй, уый хабар хъуыддаг сраст кӕндзӕн, мӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын нӕу, фӕлӕ афӕлвардзыстӕм ӕмӕ сӕ афӕлвардзыстӕм алыг кӕнын. Дзуарыхъӕу кӕд рауайа, уӕд хорз, кӕд нӕ рауайа, уӕд та ӕрмӕст ис ӕрмӕстдӕр иу фӕндаг, ӕмӕ ма искуыцӕй дон райсын хъӕуы, цӕмӕй нӕ резервуар уа дзаг. Сӕрдӕй-зымӕгӕй ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Майрӕмададжы администрацийы сӕргълӕууӕджы дӕр ацы хъуыддаг куыннӕ тыхсын кӕны. Стыр ӕргом ӕм здахы, йӕ тых йӕ бонӕй архайы цӕрджыты цард фӕрогдӕр кӕныныл. Зӕрдӕ ӕвӕры, тагъд рӕстӕджы фарста кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Ацы тӕвды уӕдӕ нӕ донӕй чи бафӕраздзӕнис? Ныртӕккӕ архайӕм. Кӕцыдӕр хъӕуты дзы нӕ трубайыл дӕр бадынц, мӕ уыцы врезкӕтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хицӕн кӕндзыстӕм, стӕй ма кӕд нӕ фаг кӕна, уӕд дзы дополнительный врезкӕтӕ, зӕгъынц, бакӕнын хъӕудзӕнис, стӕй кӕндзыстӕм. Абон райсомӕй уже ӕвӕццӕгӕн архайын райдайдзыстӕм. Уӕдӕ цӕрджыты дӕр сӕ хъӕуыхицауы ныхӕстӕ ныфс бауадзынц. Уырны сӕ, тагъд рӕстӕджы сӕм дон кӕй фӕзындзӕн ӕмӕ донласӕн машинӕйы ӕхситмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй нал бахъӕудзӕн, уый. Уӕд сӕ бон уыдзӕн, хъӕуы цы бирӕ куыстытӕ ис, уыдон ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.